Le confinement, à la campagne, c'est un mix entre motoculteur et tondeuse à gazon. Guten Abend, bienvenue dans Arte Journal, une édition toujours réalisée dans des conditions particulières, comme vous pouvez le constater, et enregistrée juste avant sa diffusion, car oui, notre équipe est elle aussi touchée par le coronavirus. Vous m'entendez? Hello! Oui. Salut! Hello. Salut les yogis et soyez les bienvenus pour cette séance de yoga matinale. Voilà, donc ce que tu vas, c'est tu vas sur le mail, donc tu as un lien dans le mail que j'ai envoyé, tu cliques dessus et il va te demander si tu veux te connecter au téléphone. Je me demande quel effet ça fait de porter des chaussures. Mon copain joue à Clash of Clans depuis le début du confinement, de plus en plus souvent.